Songbidhan bipilo Sixth Schedule to the Constitution of India. Labang ke itum aphan kangtuinei alolo. Lake India along kangtuinei alolo. Labang ke ilitum aphan tribal atum aphan ke kangtuinei alolo. Jong mele CM abar batai batai CM election nanghai sita laso constitution arlo ke alo athak ke arlu un-elo. MP MLA le man sita laso constitution athak ke itum arlu un-elo. Lasi tribal atum aphan kangtuinei constitution abang ke Sixth Schedule si kangtuinei alolo pusi nelitum rat aphan than nang. Lapen ladak ketok ateng lo. Tangte itum aphan si la nangkepilo pulo tangte ilitum ladak kopisi kedo ma ke chini nang ke di. Nanglitum chini ingtung ma chini ingtung te? Itum aphan si ekerai ahongbidhan alolo pulo tangte ilitum Karbi atum abang ladak kopisi kedo ma chini thithepin ke chokchelo ke di. Chokchelo di. Khasi atum ta chini thithedet ta chokchelo. Garo atum ta ladak kopima do chininedet ta chokchelo. Athema ladak ke Karbi aphan si hongbidhan ketokpi pu kali. Tribal atum aphan ansi ladak ketokpi. Lasi pini arni itum All Party Hills Leader Conference pen abang ke Karbi arong det le kedam chot kalilo. Tribal atum arong konat ma kedam nang-etlo. Alam abang ke Sixth Schedule alam ilitum kethan dam ta chini nangkok. Lasi ilitum si ladak kopima kedo abang ke chini nangpo. Tangte ilitum Karbi Anglong angkang along labangso Sixth Schedule, labangso hongbidhan ajakong komantulo kelong? Ilitum kelong ke lake non ningkan hini kethom kalilo. 1951 aningkan pen kelong. 1951 aningkan pen bang ko-an election hai-etlo. MLA, MP, MDC, CEM manlaplo. Pulo tangte hala CEM kemantang atum, halatum si labangso alam nangthan nangpo di. Ningkan 70-etlo, pini arni anta rong arlo, rup arlo, ilitum tribal arong angkang arlo, labangso alo along kopisi kedo ma abang ke than damdedetlo. Kethan dam abang kepangcheng komatlo? Kethan dam kepangcheng abang ke ilitum asar J.I. Kathar, inut retired IAS alangli pensi chengponlo. Ningkan 10 aphrang. Lasi alangli pen chengponsi pini arni APHLC pen abang ke nelitum labangso along klemponbomlo, pachiniponbomlo. Lasi ladak ketok kopilo? Kopi aron si itum aphan hongbidhan along ketokpilo? Kachinine abang lahenlo. Constitution of India along tame Article 1 along toklo. Article 1 along ketok abang ke nangtum methang adet amen chirnoi, pu dak ajakong nangpilo Article 1 along.